अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन। मस्जिद अक्सा में किए जाने वाले हमले को लेकर तुर्की के सदर तैयब एर्दोगान ने अपने बयान में कहा कि रमज़ानुल मुबारक के आखिरी अयाम के करीब होते हुए अपने क़िबला अव्वल और 3 मज़ाहिब के मुक़द्दस मक़ामुल क़ुद्स से गमज़दा कर देने वाली और गुस्सा दिलाने वाली खबरें मौसूल हो रही है। जालिम इसराइल, दहशतगर्द रियासत इसराइल, अपनी मुक़द्दसात का तहफ़्फ़ुज़ करने वाले, हज़ार साल से अपने घरों, अपने वतन की मिल्कियत का तहफ़्फ़ुज़ करने वाले अल-क़ुद्स के मुसलमानों पर, जिनका उसके सिवा मकसद नहीं है, उन पर वहशियाना और बदतरीन हमले जारी रखे हुए हैं। मुक़द्दस शहर अल-क़ुद्स की आबरू वक़ार, इज़्ज़त और हैसियत का तहफ़्फ़ुज़ करना हर मुसलमान की गर्दन पर क़र्ज़ है। अल-क़ुद्स के इबादत गाहों, खुसूसन मस्जिद अक्सा और मुसलमानों पर होने वाले हमले बैक वक्त हम सब पर हमले हैं। अल-क़ुद्स पर होने वाले हमलों के मुखातब न सिर्फ वहाँ के मुसलमान हैं, बल्कि मक्का में काबा के तवाफ़ करने वाले, मदीना में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुजूर मौजूद सब मुसलमान भी हैं। Kabe'yi tavaf eden, Medine'de Peygamberin aleyhissalatu vesselam huzurunda bulunan her Müslümandır. Bu saldırının muhatabı İstanbul'da, Diyarbakır'da, Bağdat'ta, Kahire'de, İslamabad'da, Jakarta'da, Kuala Lumpur'da, Bakü'de, Saraybosna'da yaşayan Müslümanların her biri. Daha da önemlisi, 3 dinin kutsallarını barındıran Kudüs'ü vicdansız, ahlaksız, hukuksuz, saygısız saldırılarıyla kirleten zalimlere karşı çıkmak insanım diyen her bireyin vazifesidir. İsrail devletinin saldırılarına sessiz kalarak veya kayda değer tavır ortaya koymayarak dolaylı şekilde destek veren herkes orada yaşanan zulme ortaktır. Buradan İslam ülkeleri başta olmak üzere tüm dünyayı İsrail'in Mescid-i Aksa'ya, Kudüs'e ve Filistinlilerin evlerine yönelik saldırılarına karşı etkili şekilde harekete geçmeye davet ediyor. Tüm halkı Müslüman olan ülkelere sesleniyorum. Bir olma zamanında, beraber olma zamanında İsrail'in insanlığın ortak kurumlarının kararlarına, temel insan haklarına, uluslararası hukuka ve insana dair her türlü değere aykırı bu eylemleri derhal durdurmaları konusunda çalışmalarıdır. Bu konuda Türkiye olarak biz üzerimize düşeni yaptık, yapıyoruz ve yapacağız. Dünyada hiçbir insanın uluslararası kurumlara ve kurallara güveni kalmaz. Herkes kendi başının çaresine bakmaya başladığında ortaya çıkacak kaos ve yangın önce bu zulme sessiz kalanları yutacak. Unutulmamalıdır ki Kudüs tüm dünyadır. Oradaki Müslümanlar da tüm insanlıktır. Kudüs'ü ve Müslümanları koruyamayan bir dünya kendi kendine ihanet etmiş, kendi kendini imha edecek bombanın pimini çekmiş demektir. Türkiye olarak her zaman olduğu gibi bugün de Kudüs'teki kardeşlerimizin ve Filistin coğrafyasındaki tüm Müslümanların yanındayız. Birleşmiş Milletler ve İslam İşbirliği Teşkilatı başta olmak üzere konuyla ilgili tüm uluslararası kurumları harekete geçirmek için gereken girişimleri hemen başlattı. Özellikle Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi derhal ve etkin tedbirlerle bu zulme dur demezse dünya 5'ten büyüktür diye ifade ettiğimiz çarpıklığı kayıtsız şartsız kabul ediyor demektir. Biz küresel dayanışma ve işbirliği sisteminin 5 ülkenin keyfine terk edilemeyecek kadar
önemli bir mekanizma olduğuna inanıyoruz. Birleşmiş Milletleri Güvenlik Konseyi başta olmak üzere tüm kurumları ve işleyişiyle köklü bir reforma tabi tutma çağrımızı tekrarlıyoruz. Kudüs'te Mescid-i Aksa'ya ve Müslümanlara yönelik alçak saldırıların derhal durdurulmasını istiyoruz. 300'e yakın yaralı var. İlk andan itibaren Filistinlileri evlerinden etmeye ve yurtlarından çıkarmaya yönelik her türlü doğrudan ve dolaylı baskıların sona erdirilmesini bekliyoruz. Aksi takdirde zalimleri hak ettikleri akıbete düçar eylemek için her मजीद ऐसी खबरों के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर भी क्लिक कर दें ताकि आने वाली तमाम वीडियो से बाखबर हों। अस्सलामु अलैकुम।